ましてありがとうございます。まもなく12番乗り場に21時3分発かがやき518号東京行きが参ります。危ないですからホームの柵から離れてお待ちください。12番乗り場ご注意ください。21時3分発かがやき518号東京行き到着です。ホームの柵からは離れてお待ちください。途中の停車駅は富山、長野、大宮、上野です。 Ladies and gentlemen, welcome to the Shinkansen. The Kagayaki 518 departing at 2103 bound for Tokyo is arriving at track 12. Please stay behind the automatic platform gates.